Orhan Gazi Bursa'yı fethettikten sonra Uludağ'ın eteklerindeki fırıncıları denetler. Fırının birinde ekmeklerin üzerindeki 3 çizgi dikkatini çeker. Fırıncıya ekmeklerin üzerinde neden 3 çizgi olduğunu sorar. Fırıncı, "Biz Hristiyanız. Yediğimiz ekmek Tanrı, Oğul ve Kutsal Ruhu hatırlatsın diye ekmeklerin üzerine 3 çizgi çekeriz," der. Orhan Gazi bu durumdan çok etkilenir ve bir ferman yayınlayarak, "Bundan sonra bütün Müslüman fırıncılar Allah'tan başka ilah olmadığına işaret etmek için ekmeğin üzerine 1 çizgi çeke," buyurur.
Hadi gel.